Mersi, Segner. Voilà, frères et sœurs, et bienvenue dans la présence de Dieu. Ce matin, nou touzour dan le batiman de legliz, me legliz est vide quand même. Et c'est une grâce ce matin, loportinite ki nou ena pou partaz laparol de Dieu. E avan nou al pli lwin, les nou dir Bondie mersi. Segner, dan tou lokazion, li favorab oubien li pa favorab, mo aprann dir twa mersi. Mersi loportinite se matin mo ena pou partaz to parol, non selman a bann dimoun ki devan mwa, kelkezinn, me avek lemond antie, Segner, parski mo kone lemond antie, zot pran se live. Segner, mo dir twa mersi. Mersi pou laparol de Dieu. Mersi pou le Saint-Esprit ki ekler nou, ki permet nou konpran. Dan seki mo dir, Segner notre Dieu, entre les lignes, c'est toi qui fais comprendre, Seigneur. Tou laglwar, tou loner, li revenir a twa tousel. Amen. Alor, se matin, mo pran enn text tre koni. Deuxième livre de Rois, le chapitre 5, mo lir le verset 26. Mo lir le verset ki konsern mwa. Alor la, dan sa resi la, zot pou rapel ki Naaman finn al pran kado avek, pardon, Gehazi finn al pran kado avek Naaman, enpe an sekre, e a so retour, Elize pou repran li, lom de Die pou repran li. Le verset 26 dir nou sesi. Mais Élisée lui dit : « Mon esprit n'était pas absent lorsque cet homme a quitté son char pour venir à ta rencontre. » Donk, li vizionn tou sa rankont la, li. Sertennman an espri. Parski li dir, « Mon esprit n'était pas absent. » Regard seki li dir, sa interesan. Li dir, « Est-ce le temps, pardon, est-ce le temps de prendre de l'argent et de prendre des vêtements, des oliviers, et cetera, et cetera. » Koz enn zafer interesan ladan. Li dir, eski se letan de fer? Li pa dir pa fer li. Non. Li dir, me se pa letan pou fer. Se pa letan pou fer. Dan le liv de Amos, ki mo pa pou lir, parski sa konsom tro boukou letan, li dir, dan bann letan koumsa, le sage se tait. Ena letan kot le sage li koze, me ena letan kot le sage li res trankil. Donk, ena enn lide ladan ki mo anvi extre, se bouz dapre bann letan. Li vre ki Die ena bann zistwar. Mo ti dir sa fraz la, Die dir, « History is my story. » Die ena bann palmares, ena bann zistwar, ena bann veki avek limanite. Me mo anvi montre zot ki Bondie li bouz dapre letan. Seki bizin fer zordi dimans, li fer zordi dimans. Seki li fer yer, se res touzour yer. Seki li pou fer demin lindi, se demin lindi. Me lom, li pa ariv a tourn li lor letan. Zordi se dimans. Nou fer seki bizin fer dimans. Me se sa le gran problem avek lom. Li pa tourn li dapre letan. E le mesaz de se matin, se fer enn priz de konsians, kwa. De azir, de reazir, de viv dan letan. Dan letan. Vwala, sa se lide. Mo donn enn exanp tre flagran. A lepok de Noe, apre sa gran deliz, gran destriksion ki later inn kone, Labib dir anviron 5 mwa, 150 zour, diviz par 30, sa fer apepre 5 mwa. Pandan 5 mwa, finn ena inondasion lor later. Donk, tou vezetasion, zot bizin imazine, 5 mwa, bann vezetasion inn kouver avek delo. Donk, legim pa existe kareman. E kan Die ti kre Adan, li ti kre li vezetarien, kwa. Vezetarien. Li ti manz ki bann legim. E la, Die dir Noe, non, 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 sa sanz mintnan. Trouve, Bondie, li bouz dapre letan. Li kone ki vezetasion inn damage, kone n'y a pas de légumes, li permet a Noe d'être, pou manz lezanimo, kwa, pou manz laviann. Se la kot lom koumans manz laviann. Lom ti kre vezetarien. Bon. Zot trouve, se enn zistwar letan. Li viv, Die li viv, e li fer lom viv dapre so letan. Zordi dimans, viv dimans. Se mo anvi dir. Ena kelke zane de sela, enn om de Die pe prese, li dir, vwala. Zot kone, frer e ser, lom de Die dir la, hein, mo sinpleman quote la. E avan de venir, avan de prepare so sermon, mo priye 8 er de tan. Mo dir, bon, me mo ti la dan lakongregasion, e mo dir, vwala, me si priye 8 er de tan, seki fer ki le mesaz, li enn mesaz adjust to the day, adjust to the time. Me letan mo ekout deliver le mesaz, inapropriye. Inapropriye avek letan ki nou pe viv. Sete an 2018, sa. Lafin 2018. E nou tou kone ki lafin 2019, enn an apre, nou gran tonton Covid va venir. Se sa dram ladan. Si li ti adjust avek Lespri de Die, ti va pou donn enn mesaz pou prepar lom, legliz, lezanfan de Die, a sa dram ki pe vini dan mwin d'enn an. E la, ou pa bizin atann 2019 pou kone li inapropriye. Non, mem zour, ou trouve li inapropriye, le mesaz. Ou pa bizin ki li prese. Se sa le gran dram. Nou pa tune for the day. Nou pa tune for the day. E pourtan, Die, li tune for the day. Li dir, Noe, non, n'y a pas de légumes maintenant. Manz laviann. Manz laviann. Me to pa manze an se dizan, konn tre bien kouma li dir sa. Mersi Zezi. An 2019 mem, mo ankor rapel, bann gran star, bann gran lom de Die ki nou apel star, ena bann kalib, kwa. Mo pa pou sit bann non, parski sa pou deranz boukou. Zot dir koumsa, "2020 will be great." E zot voice out loudly, hein. "2020 will be a great year." Bon, sete an 2019, zot pe dir sa, lafin 2019, an desam. E nou tou kone, 2020 was not great. Se kiksoz ki, kouma Labib dir, zame lizie inn trouve, zame zorey inn tande, zame inn mont o ker de lom. Finn ariv nou an 2020, ki pe kontigne 21, e mo bien septik par rapor a 2022 la. Trouve? Donk, nou trouve ki personn pa tune dan letan. E Die enn kikenn ki tune dan letan. Eski vremem nou pe tune dan letan? Mwa, mo krwar enn zafer ki vinn interesan. An parlan du parler en langue, zot pou rapel avek Apot 2, li dir, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Maintenant, c'est pas justement avec le parler en langue, ça. Selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Non, li pa atribie ke o parler en langue, sa. Li atribie a lavi. Nou bizin, selon ke Lespri donn nou a exprime, si nou al koumsa, nou pou dir enn mesaz ki dan letan. Ah wi, nou pou dir enn mesaz ki dan letan. Selon, vwasi sa fraz la, que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Se mo apel wait on God. Koz mesaz dapre letan. Eski la, ena sertin mesaz ki inapropriye? Mo pa pou dir ou ki mesaz. Me ena enn kantite mesaz ki inapropriye avek letan nou pe viv la. Petet taler mo enn tigit pli kler. Mersi Zezi. Nou kone nou tou, e sa, li kareman tou dimoun ki konn laparol de Die, e li pantekotis, li karismatik, whatever denominasion li apartenir, kwaki Die pa'nn kree denominasion, ce sont les hommes ki kree sa. Zot dakor lor la ki nou dan dernie tan. Be si nou dan dernie tan, koz mwa bann mesaz apropriye a dernie tan. Me pa koz mwa bann mesaz ki, mo pa kone mwa, inapropriye. Mo kapav sit boukou, me mo pa pou fer li. Ou trouve? Mo Lespri dir mwa koumsa, mo dan dernie tan, e mo bizin ekout bann mesaz ki konsern dernie tan. Enn paket kiksoz konsern dernie tan. Tre inportan. Mo pran enn lexanp. Ou dan enn laeropor, a Plaisance, ou ena ou biye an me pou al Dubai. Bien bon. Mo rapel, mo finn fer sa vwayaz la, mwa. Me dan laeropor, ou kone ki ete nou konversasion? Parski o prealab, avan nou al Dubai, nou get enn tipe Dubai, se kwa la, lotel la kote, et cetera. Me nou konversasion, se laba. Pourtan, nou dan Moris. Nou ankor dan laeropor. Me nou pe koz ladestinasion kot nou pe ale. Nou nepli koz Port-Louis, Beau Bassin, Rose-Hill, parski li inapropriye la, pou koz Beau Bassin, Rose-Hill, Port-Louis, non. Nou pe al Dubai. Nou pe koz Dubai. Ou trouve? Se sa le dram de legliz dozordi. Li dan dernie tan. Ki li pe koze? Pe koz later. Nou depar bien pre la, Lekris pre pou vini. Tou dimoun dakor lor la. E ki nou pe koze la? Kouma vinn milioner? Kouma gagn lakaz ek pisinn? Inapropriye sa. Inapropriye. Kolosien dir bien, si to'nn resisite an Kris, affectionne-toi aux choses d'en haut. Affectionne-toi aux choses d'en haut. E non pa sonz bann kiksoz lor later. Mo frer, mo ser, mo lespri e ou lespri ki zwenn o Sintespri, dakor avek seki mo pe dir ou se swar, se matin, pardon. Kan ou ekoute, ou kone, eski sa kikenn la li tourn avek Die? Eski sa kikenn la li inspire de Die? Selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Elize dir bien, se pa letan. Li pa dir pa pran. Non, li pa dir pa pran. Li dir, Gehazi, to krwar letan la pou al pran larzan, lor, vetman, se letan la? Non, se pa letan la. Amos dir bien, dan bann letan koumsa, lesaz, li res trankil. Me li pa dir ki lesaz toultan res trankil. Non, li invers la bien. Lesaz, ena zour li koze, hein. Ena zour li replike, lesaz. Me li dir dan bann letan koumsa, lesaz, li res trankil. Viv dapre nou letan. Inspire de Die. Boukou zordi afirm zot inspire de Die, me Die ekout zot. Non, ou fini trouve, non, se pa vre. Bann premie apot, zot pou rapel ki zot inn ranpli lavil avek lansegnman de Zezi. Zot ranpli lavil avek sa gran evennman ki nou apel lamor de Zezi, larezireksion, le sali an Kris. Zot ranpli lavil ar sa. E ki inn agas bann relizie, hein. Bann relizie dir, vwala, zot ranpli lavil, zot ranpli lavil avek bann lansegnman la. Zot bann Zezi, Zezi la, la. Me sete le mesaz apropriye sa letan la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Zot trouve ki lapot Pol, pardon, li pou dir enn zour a Pier, kifer to zidaiz bann dimoun, kristianiz zot, Galat sapit 2. Li repran Pier kareman. Li dir, Pier, la se pa letan pou zidaiz bann dimoun. Non, la se letan de kristianiz bann dimoun. E Pier ki pe fer, par so behavior, li pe zidaiz bann dimoun. Non, li nepli apropriye mesaz la. Kwaki zot kone, Labib, Zezi Kris repros bann Farizien, kan zot konverti enn payin o zidaism. Ena enn term ki li servi, kan zot konverti bann payin. Sa proses la ti toultan existe, a. Konverti bann dimoun a zidaism. Matie 23 dir nou klerman ki li repran zot, li repran zot. Kan zisteman zot finn Mo regard si vreman mo trouv li. Voilà. Malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous courez la mer et la terre pour faire un prosélyte. C'est quoi faire un prosélyte ? C'est convertir. Vous en faites un fils de la géhenne, pardon, deux fois plus que vous. Lakonversion ti toultan existe. Me mo kontan kan Pol dir Pier, arete, aret zidaizm la, kristianiz. Trouve, se letan. Se appropriate message, kouma nou dir. Se appropriate message. Tre inportan. Nou trouve kan Lot pe kit Sodom, mo pa trouv li a okenn moman pe koz Sodom. To kone, li pe koz bann anz, hein. Oh, mo feel sorry, mo sagrin. Non. Kone ki pe koze? Pe koz Soar. C'est quoi Soar ? Soar, c'est une petite ville dans the border of Sodom and Gomorrah. E la, li dir sa bann anz la, kouma resi atenn lamontagn? Donn mwa Soar, cette petite ville on the border. Vous voyez, la konversasion de Sodom e Gomor, il n'est plus letan pou koz sa. Parski li pe destroy deryer zot. Ena lefe ki pe bril partou deryer zot. Nepli letan pou koz sa. Oufwa, mo ti kapav ekout enn preacher koze. Verifie ki li pe koz dan letan ki li sa. Est-ce le temps de prendre de l'argent, de l'or, dira Élisée. Eski vremem to priye 8 er d'tan? Ah, mo ekout ta koze, mo dir, non, me to pa priye 8 er d'tan la. Parski to mesaz inaproprie avek letan. Tu vois? Li tre inportan nou tune dapre letan. E mo toultan inpe, kouma nou dir, wonder, kouma nou dir, kan Dieu dir, "Je suis." Kan mo lir sa dan Exode, mo dir, me pourkwa Dieu apel li "Je suis"? Pourkwa Dieu apel li "Je suis"? I am, je suis. Pourtan, se enn Dieu de listwar. Li ena enn history deryer li. Li ena enn palmares, le Seigneur. Li ena le prezan. E li anvi ki so nom, "Je suis", res pou lavi, pou leternite. Li apel The Great I Am. Pourkwa? Se enn Dieu ki in time, li dan letan. Li dan letan. Donk, mo frer, mo ser, ena enn mesaz ki mwa, personelman, mo pa ekoute. Non, mo pa ekoute. Mwa, si mo ekout kikenn la koumans koze, koumans koz bann mesaz ki inaproprie ek letan, mo dir, non, li wrong. Li pa selon ke Lespri li ordone s'exprimer. Kwake li pou pretann, mo'nn priye, mo'nn zene, mo'nn sers lafas de Dieu, le mesaz mo pe donn zot vinn de Dieu, ebien non, sa rant pa. Sa rant pa. Letan. Letan inportan. Lot pe koz de Soar. Li pe pled pou Soar. Personn pa ti konn Soar dan letan. Soar dan the border of Sodom and Gomorrah. Personn pa konn Soar. Enn petit vil, sa. E Lot pe pled pou sa. Li pe dir a sa de anz ki vinn pou detrir, ki pe detrir. Se de anz ki pe detrir la. Li dir, pa detrir Soar. Donn mwa Soar. Mo kontan osi kan Pol dir koumsa, pou montre zot se matin, pardon, frer e ser, tune dan lespri. Pa bizin 50 er d'tan priyer pou fer sa, non. Zis et onet avek Die. Ena sa lonetete la avek Die. Ou pou tune dan lespri, ou pou kone. Pol dir kan mo ti zanfan, mo ti ena enn behavior, enn konportman zanfan. Li dir kan mo vinn adilt, ki mo fer? 1 Korintien 13. Ki mo fer? Mo fer pas ki lanfan deryer, mo adopte enn karakter adilt, enn fason adilt, enn behavior adilt. Me mo pa kapav enn adilt de 40, de 67 an, kouma arete zordi, mo behave kouma enn zanfan. Li inaproprie, sa. Li inaproprie. Se seki Pol pe fer konpran. Die, li enn Die di tan. Li enn Die di tan. La, Die, li concern about Covid, about tou sa bann zistwar la, li dan letan la. Li kone ki li pe fer. Tre inportan. Mersi Zezi. Fo pa nou ena bann mesaz inaproprie. Mersi Zezi. Akoz sa, 1 Tesalonisien dir koumsa, quand les hommes diront paix et sûreté, Toulè enn rim pou fonn lor zot. Me sa bann predikater ki pres pe e sirte la, zot wrong. Zot blefe. Li bizar si mo dir koumsa, zot pou et dan lape, zot pou et dan lazwa, non, li dir, soudan enn rim pou fonde. E mo trouv resaman la, dan lakour di Nasion Zini, kwa, zot inn met enn stati ki tre bizar, enn leopar avek enn aspe terifian. Mo krwar se Mexico ki donn sa, mo kapav fer enn erer. Mexico, mo pa kone kisannla inn donn sa. Ki sinboliz lape. Ki sinboliz lape, kwa. Enn stati inpe orib ki dimoun inpe perplex lor la. Pa tro kone kouma pou interpret sa. Me zot met sa laba pou dir, bon, se lape. Mo ena loder move, mwa. Mo ena loder move la, mwa. 1 Tesalonisien 5:3 dir mwa, quand les hommes diront paix et sûreté, quand les hommes diront paix et sûreté. Avan Nasion Zini met sa espes stati la laba, finn ena komite. Pa met enn zafer koumsa dan Nasion Zini. E du jour au lendemain, sa. Ena enn agreement. Trouve, ena enn lakor, lang, Nasion Zini, kwa. Met enn stati de pe, enn mesaz o mond, nou pou anpe. Krwar nou pou anpe la, non? Se pa sa lavi. Se pa sa lavi. Oubien nou fer de maler kanmem. Me mo anvi dir seki Labib dir, quand les hommes diront paix et sûreté, soudan enn rin pou fonn lor zot. 1 Tesalonisien sapit 5. Tre inportan nou konpran sa. Alor, mo panse ki mesaz dozordi, li bizin konsern warning. Wi, warning. Li parey kouma enn pilot ki pe pilot enn avion. Pilot la kone kan li pou rant dan enn zone de turbilans. Li kone, li. Avek so lexperyans, avek so bann instriman, li kone li pou al rant dan enn zone de turbilans. Donk, ki li fer? Li averti so bann pasaze. Met to seat belt, met to sintir. Nou pou al pas dan enn zone de turbilans. L'avion va être secoué. E sekwe, defwa, se vremem terifian, hein. Terifian. Alor, si nou vremem enn bon pilot, enn bon paster, enn bon om de Die, donn apropriye, donn bann mesaz apropriye. Donn bann mesaz apropriye. Me mesaz dozordi, ebien, li enn mesaz de preparasion. Wi, de preparasion. Lepouz, li kapav ena zour kot li finn al, mo pe koz enn fi ki pou marye demin, li inn al boukou plas pou aprovizionn li de so bann preparasion, kwa. Me kan ariv 1 er tan, 2 er tan, 1 er tan, 2 er tan avan maryaz, li lor enn preparasion. Li lor enn preparasion. La, li fokis lor so labiyman. Mo pe koz de lepouz de Zezi Kris, la. Mo pe koz de lepouz de Zezi Kris ki e mwa. Ki nou pe fer? Nou ankor rev vinn milioner? Nou ankor pe fouy Labib pou rode kot kouma vinn milioner? Non. Fouy Labib pou kone kouma to kapav et anleve. Parski devan laport se lanlevman. Bann mesaz ki pe koz kouma vinn milioner, et cetera, li inapropriye la. Se pa letan pou koz sa la. Non, li inapropriye. Li inportan nou konpran sa. Mo kontan kan Ezekiel, Die dir a Ezekiel, "Mo fer de twa watchman. Mo fer de twa enn gardien, enn santinel, kwa. Enn santinel, enn watchman." Enn watchman, premierman, li pena drwa dormi. Si ou gagn ou gardien ki vinn dir ou koumsa, "Mo ti pe dormi, mo'nn reve." Ou zis pou fer li gagn travay. Ou pey twa pou gardien, ou pey twa pou dormi. Ou trouve? Die dir a Ezekiel, "Mo fer twa watchman, santinel. Rod danze, trouv danze. Kan to trouv danze, signal lezot lor ki to pe travay kom watchman." Mersi Zezi. Zordi, mo pa la pou asiz anba lipie dan enn sarpantie pou aranz mwa meb. Non, mo bizin lipie d'enn santinel pou averti mwa danze. Ena ke danze ki nou pe viv, ena ke danze ki va venir, ena ke danze. Nou bizin enn watchman, nou pa bizin enn carpenter. Mo frer, mo ser, viv dapre nou letan. Fer kiksoz dapre nou letan. Fer kiksoz dapre nou letan. Nou pe viv dan dernie bout lakord destine Legliz. Nou pe viv dan dernie bout lakord destine Legliz. La, mo pa dir ou koumsa, amize, apre on verra, mo pe kre ou enn danze la. Mo pe kre ou enn danze. Mo enn move santinel la. Non, non, mo frer, mo ser. Mersi Zezi. Nou trouve ki, kouma mo pe dir depi mo'nn koumanse, Die ena enn sazes extraordiner. Li ena enn history, wi. Me li enn Die prezan, li apel Je suis. I am, the great I am. Li le prezan. Die pou dir a Zeremi, li ti ena enn leson pou donn a Zeremi. Enn leson pou dir li koumsa, ki to an konstriksion, Zeremi. Mo pe konstrir twa, twa kouma kle, later, larzil, e mwa le potie. Ou krwar kot kisannla li bizin avoy li la? Kot enn kwafer? Kot enn sarpantie? Li anvi donn Zeremi enn leson, twa, to an formasion, to an preparasion la. Mo pe prepar twa. Kot kisannla ou krwar Bondie bizin avoy li? Kot enn sarpantie, kot enn kwafer, kot enn tayer, kwa? Li inaproprie. Li avoy li kot le potter, le potie, ki pe travay larzil. La, Die etone, vwala. Kom larzil ant lame di potie, ainsi to ant mo lame, Zeremi. Mo frer, mo ser, Die li aproprie dan so letan, li koz dapre so letan. Li pa koz bann mesaz inaproprie. Nou bizin vinn bann serviter de Die ki koz bann mesaz aproprie. La, se letan de larepantans. Mo ti pe dir dimans dernie, dimans davan plito, zot finn asasinn larepantans. Mo ti explike dimans davan, kan zot finn asasinn larepantans, le sali, le minister di Kris, pa la tro lontan. Non. Salvation, li pa la tro lontan. Inn ariv ziska ler kot Lekris inn bizin krisifie limem. Lezapot inn sarye li enn ti bout letan. Enn outsider ki Pol inn sarye li enn ti bout letan. Apre li dilie. Larelizion rant ladan. Dan premie 100 an, premie 100 an, larelizion polie sa doktrinn kristianis la. Ou war ki fer, zot inn tie larepantans. Mo ti dir sa dimans davan. La, mo frer, mo ser, si vremem, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer, c'était pas seulement au parler en langue, ça, hein. Non, selon que l'Esprit donne moi ce matin à exprimer moi. Viv dapre mo letan. Viv la 2021. Nou dan laport 2022. E nou pa kone ki ena dan 2022. Nou pa kone. Bann dimoun ki ti pe profetize an 2019 pou dir 2020 is great. Zot wrong. Zot bann sarlatan. Apel zot bann sarlatan. Zot kapav ena bann non, ou kone, mo kone, nou tou kone kisannla dir sa. Great 2020. No? Was it great? No. Non, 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 non. Li inportan nou konpran sa. Li inportan nou konpran sa, mo frer, mo ser. Li inportan. Mersi, Zezi. Koz dapre nou letan. Mersi, Zezi. Koz sa, Die dir koumsa. Get depi kan Bondie dir sa? 1 Zan sapit 5, kan sa? Dan premie 100 an. Pa kontan lemond. Pa kontan lesoz dan sa mond la. Detas twa de sa. Konbien verse dan Labib koz nou detas nou di mond? E zordi, ki mesaz nou tande? Kouma vinn ris? Kouma aste bann gro gro loto? Li bon la? Zize oumem. Zize oumem. Dan premie 100 an, bann apot, dan premie 100 an, bann apot, apre lamor de Zezi, ki zot pe prese? Pa kontan lemond. Napa akomod twa ek lemond, napa model twa ek lemond depi devan le Romin. Kantite verse mo kapav pran. Mersi Zezi. Si enn mesaz fokis twa lor lemond zordi, kone li vinn dan enn move pozision. Mersi Zezi. Se pa enn mesaz de Die. Non, Die li viv dapre so letan. Get zordi la, mo pran lexanp. Kan ou ti tann dir sanitizer, mask, social distancing, sa bann mo la, zot nouvo dan vokabiler. Zot existe dan diksioner, me pa dan vokabiler limanite. Nou dan enn, nou apel sa enn new normal. Enn new normal. Sanitizer, social distancing, mask, ki tip de mask ki bon e ki pa bon. Toulezour, pe ansegn sa, toulezour. Il y a des clips sur la télé. Toulezour, pe ansegn sa. Se bann mesaz de kan sa? D'aujourd'hui. Wi, d'aujourd'hui. Dan letan. La, nou bizin sa bann mesaz la. La, nou bizin sa bann mesaz la. Pa res dan lafoul. Kan ou ti tann sa lontan? Kan ou ti tann sa lontan? Me sa, se mesaz dimond, sa. Lemond paret pli saz ki nou la. Lemond paret boukou pli saz ki nou la. Li, li pe viv dapre so letan. Li ena sanitizer, mask, vaksin. Kone bann big pharma, konbien milion pe fer la? Bann big pharma. Pfizer e lezot e lezot. Kan se rantre larzan zot pe gagne aktielman, avek medikaman zot ti pe fabrike lontan, depi pa ti pe gagne. Zot dan nouvo era. Zot dan nouvo era. Se lamwason pou zot la, se lamwason. Bann big pharma. Mersi Zezi. E pourtan, lekretien, kan ou get bann mesaz ki pe prese zordi, papa, se tris. Se tris. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Lemond, li dan sazes. Li pe koz dapre so letan. Mersi Zezi. Labib koz nou sink divierz, sink wise, sink ki pa wise. Ou va dir fol la. Fol la, li paret inpe bizar. Sink ki saz e sink ki pa saz. Me sink ki pa saz la, pa pe viv dapre zot letan ditou, hein. Par rapor a sa sink ki saz la. Sink ki saz la, ki zot panse? Mo bizin ena delwil. Lot la osi, lot sink la osi, ti ena delwil. Me zot pe kalkil long dire delwil, zot bizin boukou. Parski si li tarde, li pou. Ki pou arive? Zot prepar boukou delwil. Me lot ki pa saz la, sink ki pa saz la, zot, ki mwin intelizan la, zot sinpleman panse ena delwil, sifi. Me stok, non. Ler vini kot zot, zot ena preske fini. Zot demann led, me bann wise dir non. Sink intelizan la dir non. Al aste bazar. Eski la letan pou al bazar la? Eski la letan pou al bazar la? Lepou pa kone kan pe rantre. Ou trouve kouma bann preacher zordi inn amenn nou dan bann wrong message? Enjoy life. To bizin ris, to bizin milioner. Se vre la? Al bazar li bon la? Letan al bazar, ki arive? Lepou inn rantre. Laport ferme. Zot sorti bazar, zot vini, ki arive? Lanlevman inn pase. Nou bizin apropriye letan. Gehazi ena rezon, pardon, lom de Die ena rezon. Est-ce le temps pou pran larzan, letof, et cetera, et cetera? Non, se pa letan. Viv dapre nou letan. Selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Kone ki Lespri pe dir mintnan la, la, la. Kone ki Lespri pe dir mintnan la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Li bien tris zordi, legliz. Vwala legliz. Vwala legliz. Banvi. Li tris. Li tris. E zis legliz li koumsa la, hein. Lor sime la. Yer, mo pe get Port-Louis, mo pe get Rose-Hill. Où est la logique? Où est la logique? Lekretien pankor gagn sa loder la. Lekretien, li pankor ena sa loder ki pe arive. Ki pe arive. Dan Rose Hill, mo marse la, le 25 yer swar, le 24 swar, nou koz avantier. Pardon madam, pardon misie, pardon madam, pardon misie, bizin koumsa. Legliz 10 dimoun. Non, kone, ser kretien, kone, kone kot ou ete la. Kone kot ou ete la. Kone kot ou ete la. Viv dapre ou letan. Tourn dapre Lespri. Si vremem ou priye 8 er tan, ou ti pou kone. 2020 will be great. Non, kot ti great? Bann sarlatan la. Lik 12 rakont nou enn om, li ena inpe dibien, inpe manze, bwar. Li telman gourman, li dir, "Ki mo pou fer? Mo kraz mo store, mo rod enn pli gran store, mo stok pli boukou manze, e mo dir a mo nam, mo dir a momem, mon nam, rezwir-twa, manze, bwar, fiesta." Ki li dir? Insensé, fou, pagla. Cette nuit même, ton âme te sera redemandée. Li pa kone. Cette nuit même, ton âme te sera redemandée. Lik 12. Li pe plan pou enn big store. Li pe plan pou enn abundance of food. Li pa plan pou gagn serkey. Li dir li garson. Li dir kot Moura. Elianson. Al aplik twa laba. Vwala le kretien zordi, kouma li ete zordi. Exactement, exactement. Copie de cet homme de Luc 12. Wi. Dieu pe dir de so lespri, garson, kot Moura, kot Elianson. Cette nuit même, ton âme sera redemandée. Frer e ser, se pa 50 er tan priyer pou fer ou tourn ek God. Mo pa priy 50 er tan. Non, mo pa priy 50 er tan. Ni par semenn, ni par mwa. Me mo ena enn bon koneksion avek Lesegner. Me mo kone keski pe pase la. Mo kone ki Lesintespri ki pe dir mwa mo bizin fer la. Kouma mo bizin viv la. Mo kone mwa. Selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Eski la, letan pou atas mo leker ar larzan la? La, letan pou atas mo leker avek larzan la? Non. Non, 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 pa ditou. Non, pa ditou, mo frer, mo ser. To kone le minister de profet, finn ena bann sarlatan, inn pran sa minister la. Inn dir zot ti ena sa minister la. Enn bann sarlatan. Zot konn to ladres, zot konn to nimero telefonn, zot konn ki kouler underwear to mete, sa apel sa profet sa. Non, mo frer, se blef sa. Enn profet, li la pou warn twa, donn twa lavertisman. Enn profet, lir bann profet de Lansien Testaman, zot tou ti donn bann warning. Zan Batis, enn dernie la, dernie profet. Ki li dir? Repentez-vous. Repentez-vous. E kot zot sorti la? Mo ti pe dir sa lafwa dernie. Zot sorti dan 400 an, 400 an oubien 500 an, anyway, de listwar kot Bondie inn aret koz ar lom li. Silans, Malaki a Matie. Malaki, Matie, 400 an zistwar, Die dan silans konple. Mo ti dir sa lafwa dernie. Ki fer lesilans? E kouma li start, li start avek ki? Avek Zan Batis. Se larepantans. Mo frer, mo ser, si ou anvi enjoy ou bann mesaz ki inaproprie, ou ena enn swa. Ou ekout bann mesaz inaproprie. Si ou anvi ekout bann mesaz ki tourn dapre Lesintespri, ou ena enn swa. Li available sa. Swazir lor YouTube, swazir lor Facebook. Lefet ki ou pa kapav al legliz, ki mesaz ki vremem tourn avek Lesintespri la? Kisannla ki vremem profet la? Enn profet, enn bon profet, li pou donn twa warning. Mersi Zezi. Se pa sa bann kikenn ki donn twa to ladres lakaz, oubien to nimero telefonn, oubien ki kouler underwear to mete, sa pa bann profet sa, se bann sarlatan sa. Enn bon profet, li soufer ladan. Enn kikenn ki ena minister profet, li soufer andan. Li soufer kan li get kot legliz inn arive. Kouma legliz inn rant dan larelizion. Kouma legliz zordi, mo ti pe koz sa ek enn frer yer. Legliz, dan so mazorite, inn rant dan larelizion. Mo tousel dir sa la? Mo dir ou ki Lekris dir sa. Wi, pa mo tousel ki dir sa la. Lekris dir koumsa, kan mo pou retourne, eski pou ena lafwa? Ki li pe rod dir la? Lontan nou zwe kanet, faypat, sankler, koze kreol sa. Balie karo, koze kreol sa. Bann Morisien, konpran bien. Lafwa pou balie karo net. Lafwa balie karo dan serk kretien. Wi, boukou pretan pou ena lafwa. Manti, manti. Lekris li pa pretan. To pli malin ki Lekris, non? Li dir li pa pretan. Li dir twa ki kan li vini, pa pou ena lafwa, papa. Tou dimoun finn balie karo. Li rant dan larelizion. Legliz zordi enn fotokopi sa. Zordi, ou trouv sa leta legliz la zordi la. Kot sa legliz pwisan la, la? Lager kont sa. Kont sa. Lager. Fel, fel la, mo kamarad. Rod bann mesaz ki pou amenn nou dan Lespri de Die. Se pa letan. Non, non, se pa letan la. Se pa letan. Rod bann mesaz kot pou aranz ou kokas. Fer ou konfortab dan ou pese. Sa deranz ou kan kikenn koz kont ou pese. Sa deranz ou. Me se sa ki ou bizin ekoute la. Se sa ki ou bizin ekoute la. Mersi Segner. Mo frer, mo ser, mo pa pou long, mo pran 40 minit. Petet mem ankor mo pran 43 minit. Mo pou aret la se matin. Mo ankouraz ou, mo frer, mo ser. Tourn dapre Lespri. Mo repran sa verse ki mo dir o komansman la. Est-ce le temps? Die ti kone, li dir a Noe, garson, nou sanz manze, arete vezetarien, bos. Kifer? Me 5 mwa delo lor later, kot legim la? Kot legim? Dizin kot omilie pena la. 5 mwa delo lor later. Lisi finn fini fonn la. Ki pou al donn Noe manze? Die sanz zot rezim. Die fer zot vinn manz laviann. Manz laviann, kouma nou dir. Zot manz laviann, li enn lord ar Die. Kwaki li pou dir, to kone, to pa manze ar disan. Anou kone kifer. Donk, frer e ser, mwa, mo dir ou, swiv le Saint-Esprit. Ou pou zame dan lerer. Amen. Sesi mo termine se matin. Nou pou rezwenn dimans prosin, dan mem plas, mem lie, pou enn nouvo mesaz. Ziska la, port ou bien. Profit de lavi, profit li bien. Enjoy ou lavi dan lafwa. Etidie laparol de Die, sers Die. Amen. Ale, orevwar.